Oh, waduh. Lah, ini sama dia, kan, ya? Nah. Terus. Ada kelas deh. Nah, tuh mobilnya. Tuh, cuy. Be. Jadi yang itu, tadi itu. Pupuh barong dengan angin badai disaingi oleh ini. Set, sebentar dulu. Set, set, dia yang ini. Ini saingannya. Itu nih, lihat apa deh, seng beda deh. Nih, ke tali kan alih ini. Deh, baik kalian ini deh, atuh. Pang, pang, pang. Yang apa to? Nah, YouTube né. Bilang ada orang zoom ni. Ilah ya. Ilah. Lah apa to? Ya, langsung deh, ya, deh. Layangan. Ini layangan, layang kain, layang kain, layang coték, layangan kuir. Ini undagi né. Arep main lu, Nak? Oh. Oh. Ini sik bener né. Oh, layang selepuk ada. Wah, kupu-kupu. Tak ada. Ulung di baru. Awi, ya. Saat penurunan layangan, set, tukang gulungé ganteng itu tukang gulungé. Galeng ganteng itu tukang gulungé. Déh. Tuh, nyeneng tukang gulung. Sudah sampai mendarat dengan tukang gulung yang selam betok. Hei.